Mukbang kepala ikan sambelang. Hai budak, kami nak makan ikan sambelang. Nah, lagi mau mukbang, ecek-ecek yang mukbang lah, ecek-ecek tu. Kami makan kerupuk, makan ikan sambelang. Lihatlah mukbang kami ni. Makasih budak. Mantap, mantap, mantap. Ada bunyi kucing apa? Maaf ya budak. Biasalah kucing kami tu minta makan kat dia. Sian. Makasih sudah menonton.